kuarta-feira ne'e, reprezentante advogadu arguidu António da Conceição Kalohan realiza konferénsia imprensa hodi hatán ba Dekretu-Lei Prezidente da Repúblika númeru 14/2024, kona-ba ezonerasaun ba arguidu António Kalohan husi kargu embaixadór estraordináriu no plenipotensiáriu ba Repúblika Indonézia. Tuir advogadu sira, ezonerasaun ba arguidu António Kalohan la iha razaun jurídiku ba desizaun Tribunál Judisiál Primeira Instánsia ne'ebé mak kondena tinan 5 ba arguidu António Kalohan ne'e. Advogadu sira-ne'e preokupa tanba iha momentu arguidu simu nomeasaun nu'udar embaixadór Timor-Leste ba Indonézia ne'e, governu ho Prezidente Repúblika hatene hela katak arguidu iha hela kazu. Governu ka prezidente hatene ka lae momentu nomeia señór António Conceição, sei iha prosesu, nia kazu sei iha prosesu nia laran, nia hatene ka lae? Ou finje la hatene, la hatene. I prezidente hatene ka lae konsekuénsia husi prosesu judisiáriu iha tribunál? I konsekuénsia maka rua, absolve ou kondena. Nia hatene ka lae? Se nia hatene, ya, nia labele nomeia. Nomeia tiha ona, kona, i depois seidauk iha tránzitu em jurado, maibé nia hasai fali dekretu ida katak ezonera nia. Ida-ne'e kan buat ida ne'ebé mak la respeitu dignidade umanu señór António Conceição. Ida-ne'e mak ami haree. Antes señór António Conceição hetan nomeasaun husi atu ba embaixadór iha Indonézia, ida-ne'e nia status arguidu. Agora, depois de dia 1 fevereiru ida-ne'e, ami hatama rekursu. Ami hatama rekursu, status ba arguidu. Arguidu nafatin. Ida-ne'e. Ida-ne'e kan la iha diferente ida. Arguidu antes prosesu ou arguidu depois de rekursu tama. Ida-ne'e mak ami foti konkluzaun ida katak Prezidente da Repúblika la iha koñesimentu kona-ba lei prosesu, lei penál no lei prosesu tuir iha Kódigu Penál. Prosesu penál i Kódigu Penál. I Prezidente da Repúblika la iha koñesimentu di'ak kona-ba konsekuénsia husi prosesu iha tribunál. I Prezidente da Repúblika abuza podér no la respeitu dignidade umanu señór António nian. I Prezidente da Repúblika la respeitu prinsípiu of inosénsia ne'e lae. Ida-ne'e mak ami bele hato'o. Mas kestaun ba la hasai ne'e ho polítika, ida-ne'e ami la hatene. Mas kuandu ba lei, la iha razaun ida. Ho bazeia ba desizaun tribunál ne'ebé mak kondena ba 5 tahun, 5 tahun ida-ne'e. Efetivu. Efetivu, tanba ami hatama rekursu la vale ona. Kondena la vale ona. Ne'e fila fali ba arguidu biasa. Ne'e. Kuandu ita dehan kondena efetivu, wainhira iha tránzitu em jurado. Mas ida-ne'e seidauk, ami hatama rekursu kan hamate ona. Desizaun ne'ebé mak primeira instánsia fó ne'e la vale ona. Ne'e, lei mak haruka loos ho mak ko'alia. Ne'e. Ida-ne'e mak ami dehan katak prezidente ladún iha koñesimentu ba ida-ne'e. Ne'e mak hodi tribunál, desizaun tribunál sai, lakleur nia hasai dekretu ne'e ona. Atu sira kondenadu ne'e, husi desizaun tribunál primeira instánsia to'o iha dia 1 de fevereiru. Ne'e de'it. Depois mai ne'e, status ne'e ba arguidu, la'ós kondenadu. Tanba rekursu aprezentadu. Aprezentadu. Nia seidauk kondenadu, ne'e, nia sidadaun sei livre hela, goza direitu, liberdade, até ke tribunál ikus mai dehan saida. Ne'e mak ami labele antisipa desizaun ikus mai dehan saida. Mas la só liha repete, kolega repete, ami fiar ami rekursu, ami peça ne'ebé ami aprezenta, hein tribunál sei votadu hato'o desizaun. Mas nia sidadaun komún, goza direitu sivíl, polítiku, baibain. Hanesan ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.